Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yuav los muab tus tshuaj cov kev no coj los piav kev siv uas pab tau peb tib neeg li cas rau li cas ntawd coj los pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau kawm ua kev paub nyob rau hnub no dua ib zaug ntxiv. Ntawm tus cov kev no mas nws txawm muaj tsawg tsawg kawg nkaus thiab na, yog tsis txhob txwm cog mas nrhiav nyuaj kawg nkaus los ua tshuaj na. Tus cov kev no mas xws li peb yim neeg uas peb ib txwm siv, cov laus qhia rau yus siv mas nws kuj siv tau ntau tsav ntau yam. Tab sis xab phob li ntawm peb cuab yim neeg peb siv no ces peb siv coj los pab rau tib neeg uas cov neeg mob hniav na. Tus cov kev no mas nws muaj peev xwm kho tau rau cov neeg mob hniav thiab no yom. Xws li cov me nyuam yaus uas caj pas tawm kuj kho tau thiab no na, kuj pab tau thiab. Mas nws yog ib tsob tshuaj uas nrhiav nyuaj kawg nkaus. Ntawm ntug tsev no pom tib tsob no thiab xwb na, tseem yuav muab rhais coj mus cog ua tshuaj. Mas kuv yuav los piav me ntsis tias nws ho zoo li cas rau li cas. Nyob rau ntawm qee cuab yim neeg lawv kuj coj mus siv kho lwm yam, tab sis xab phob ntawm kuv tsev neeg ces kuv niam thiab kuv txiv lawv qhia hais tias coj los siv rau cov neeg mob hniav, zoo ua tshuaj mob hniav thiab rau cov me nyuam uas tawm caj pas no na. Ces nyob ntawm kev siv ntawm tsob tshuaj cov kev no, no ces no nws siv xws li hauv qab no. Yog hais tias cov mob mob hniav no ces koj muab coj mus tsaws xyaw qaib thiab no na. Koj de cov nplooj, cov cag, cov kav huv si los tau yog muaj ntau. Ces koj coj mus ntxuav huv huv ces koj tua tau tus qaib ces koj muab ntsaws rau hauv tus qaib coj mus tsaws ua tshuaj noj. Tsaws ua tshuaj noj ces koj noj li ob pluag peb pluag ntawd ces nws yuav pab tau rau koj cov pom hniav muaj zog, ua rau kaus hniav tsis lov thiab ua rau cov kaus hniav tsis sam zeb taub tsuab no na, thiab tsis muaj kab noj, ua rau cov pom hniav muaj zog ces kab kuj txeem tsis tau noj tsis tau thiab no na. Ces kho tau rau cov neeg mob hniav. Lub sij hawm thaum mob dhau koj ua tsis tau no ces koj muab coj los tsoo mos mos ntsaws rau koj tus hniav ntawd thiab no na. Cov no mas yog tshuaj cov kev os. Tshuaj cov kev no yog kuv muab thau tau ze ze li no, yog nej ua zoo saib ces nej yeej paub na. Mas nws tus ntxhiab tsw tsw thiab os, yog koj de kiag daim nplooj, de kiag daim nplooj li no coj los zuaj hnia ces nws yeej tsw tsw li tej tshuaj na. Nws tsis yog no tej nroj tsuag tham ma das na, yog ib yam tshuaj zoo kawg nkaus. Ho kho rau cov me nyuam yaus me uas tawm pob los yog tias no caj pas tawm ntawd no ces koj muab coj los tsoo na, koj muab cov nplooj na, koj de cov ntsis nplooj no coj los tsoo mos mos ces koj muab coj los rau tus mob caj pas ntawd hnia no na, kom nws hnia nqus cov pa ntawd mus rau nws lub cev ces kuj pab kho tau rau nws lub caj pas kom zoo thiab no. Yog hais tias muaj me tub me nyuam mob caj pas, caj pas tawm tej ntawd no ces tej laus ces lawv pheej muab cov no coj los tsoo, ib txhia mas lawv kuj tseem muab coj los qhwv rau ib lub me nyuam hnab coj los dai rau yus coj rau ntawm caj dab na. Ces koj coj ntawm caj dab ces tsw tsw cuag li os, tsw tsw tus ntxhiab no ces koj pheej hnia pheej hnia tus ntxhiab no nkag rau yus lub cev ces ua rau yus cov caj pas, qhov chaw mob tom caj pas uas tej pob tawm tom caj pas ntawd nws muaj qhov zoo sai, muaj qhov du sai thiab ua rau yus lub caj pas tsis mob lawm no na. Qhov no yog ib qho kev paub los yog ib lub tswv yim qhia tshuaj ntsuab uas pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub nyob rau hnub no dua ntxiv thiab na yom. Yog li hnub no kuv los piav tus tshuaj ntsuab li no rau peb sawv daws paub li no xwb yom, muaj sij hawm lwm zaus kuv mam li nrhiav dua lwm yam tshuaj coj los pub rau peb sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub ua ke nawb.